This year ase moi tu Christmas tu yate khabo la tu. Next year para tu moi tu alag te jai jabo, posting pai na ase. Acha, acha. Tate job pai na ase na? Hoi. Olop ena na. Hard work kuri thakibi. Etu Christmas time te modu khabo jabo, chalo. Kile na jao? Jabo to. Hoile na, aji bishi khushi pai na ase moi. Kile? Iman saal piche te moi la girlfriend tu yate aise Christmas manibole. Aji Sunday ahibole ase. Sunday punchibole ase. Aya, moi tu ena khushi ase de, excited ase tai logole log pabole na. Ketia ahibo etu rukhi ase. Mon te zing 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 kori na. Bishi saal hoise to. Ena mon khushi lagi ase moi tai log pabole. Ahise tai. Etia log pabole ase olop piche te. To tai naha age te Christmas la naam te hoile bi khabole jabo to. Jabo. Khabo de aji to. Thik ase. Back shoe na de. Kun back shoe hobo? Ami back shoe nohobi. Hoise na nai? Din tu bishi hoise na, bishi khaise. Bill bi 5000 ulaise. Hoise, hoise. Imane khai lobi. Imane khabo, imane khabo. Khushi paise. Poisa loi le. 5000 ase de. Tate di dibi, tate. Thik ase. Ulai, ulai. Gorom to. Mane na ghin lage o, mala jaga te na. Hosa ase, gao khan bi sob letera hoise, kapra khan bi eman bhal nalage. Moi la makeup sob jai jaise, dust pra. Hoile upai nai o, moi la mota log pabole thakise, etu karne moi yate aha la ase, na hola la ase. Moi la ama baba pra Christmas khabole ahibi koina mati thaka pra aha la ase, nohole na, ahibole thaka nai. Hosa ase. Etu jaga eman biya, etu jaga ketia banabo etu jaga. Puila kina ase, nai ase koa. Dust tu nokobi. Ai, jaldi jaldi jao re. No, edi thakise bole na, nokobi. Moi la skin sob biya hoi jabo le. Moi skin sob biya hoi jabo. Aru moi la ghor tu rasta kinar te ase, kapra sukai dibi, sob dust pra biya kuri dibi, ghin lage. Etu ketia banabole ase na. Delhi te thakai bhal ase o. Hosa ase, tate thakai eman best ase de. Tate moi jun jai jabo de. 1-2 weeks thakibo. To kon thakibo, moi la mota log. Bishi na khabi koa na. Side te bishi na jabi. Gari lagibo to, kini pele jabi. Kun maribo, kun maribo moi jun ke? Kun gari ase? Phalai dibo ro. Thik ase, jabi. De, hushiyar pra berabi. Moi karne phone na. Ki hoise? Etia gari mari na polai dise etu kokai ke. Ki hoise? Ki hoise? Be, aise. Hoi, tui ki hoise? Moi apni ke rukibole para nai. Sorry. Ki hoise? Ki hoise apni ke? Apni ke na ala ase moi iman dur pra. Moi iman khushi pai na. Ami la osor iman dur pra aha ase moi. Ki hoise? Laglao.